May samanen kausat nga nagasat nga aldaw panaginana kada tayong anin. Nagasat nga oras iti panagkakadwa tayo. Tapno buklen tayo manen kausat dahil inadal tayo kada itong lawas. Kada ito'y napintas nga pagleksyonan tayo. Ngayon adal tayo kada ito yan nga bulan iti Oktobre ken itatan nga agtingan kausap iti bulan iti Nobyembre kana iti sakbay nga dumteng manen ti baro matawen kada tayo. Ket pa-check nga dayjay nga panagiinadal tayo uray pay iti bukod yung panagiinadal kausap. Ket naited kada kayo dayjay si bibiyag renamnama nga isu iti sentro kausap dayjay naimbag nga damag nga agpay kada tayo nga isu iti inadal tayo kada ito nga quarter. Adda tayon iti lesson number 8 iti paulo na kabsat ti namnama iti baro a testamento. Agkararag tayo kabsat. Iyagmi ken kaama Diyos mi naman nakabalin amin. Iti dakkel a panagyaman. Agyaman kami, agsipod ka, kada ito nga oras, ket adda manen dahil inted mo kada kami nga bundaway. Tapno agkakadwa kami nga agadal iti napateg na sao. Agyaman kami iti panangidalan iti Santong Espiritu. Agyaman kami ama, kasi kahit iti ayan iti namnaman. Ket sapay kumata da iti leksyon nga ingkamadalin ito. Ket isu iti mangited iti direksyon iti baro a panagbiag mi. Ingganang umay ni ako Jesus iti maikadwa. Dahil iti dawatin mi nga napnuan ti panagyaman iti nagay ako Jesus. Amen. Iti naglabas nga leksyon tayo sa 7 lessons. Ket inadal tayo dahil problema nga dimteng. Kala tayo iti nga lubong. Dimteng kakabsat ti baso, imay maten ni patay. Ngem gapu iti ayat niya ako Diyos. Inted na dayjay nga namnama nga agpaay kada tayo. Dayjay iti ayan iti naimbag adamag nga inadadal tayo kabsat. Kano kaslala ko iti may isang sitwasyon. Adda iti may isang pamilya. Adda iti ama nga masakit. Awanen iti remedyo, awanen iti ammo sa nga aramiden. Pagamulanen ket idi nga impanda iti doktor. Una na di doktor kahangkay ng agdanag. Adda iti namnama. Arig na kakabsat, dayjay may isang kasipngitan apaset iti panagbiag tayo. Ket iyarig tayo, we'll have to compare it iti rabii. Numay nga lumot iti init kakabsat. Sumipnget, sipnget meten, dayjay nga oras dayjay nga rabii. Nga ni awan iti makita tayo nga lawat. Kasjay iti problema tayo. Ngem pagkamulanganen umayen dayjay init barong aldaw nga agbitak ita tangatang iti daya. Dayjay iti namnama. Agyaman tayo sa iti adalen tayo itata. Iti namnama iti baro atulat. Iti sentro iti history sa isu dayjay cross ni Apo Jesus. Iti nadalal tayo ket dagiti adda iti daan tulad. By faith, they were looking anyas kita inda kadayjay nga problema da. Isungbat dayjay a problema da. Isu dayjay yaay dayjay nga manumpot. Isu nga idi nga nakita ni Juan ni Jesus iti ba karayan iti Jordan una kitain nyo, behold, ti kordero iti lubong.
Tati amin a kordero nga insakripisyo da indatong da. Manipod ja iden, itikit itain da babaen iti pamati. Nga sungbat da ja problema. Nga dayjayen iti buklen iti namnama isu ni Apo Jesus. Ket iti ayan dayjay nga history kapsat iti cross. Labes iti cross, after the cross. Isubot din iti tiyempo tayo kapsat. No ti adalen tayo ket namnama iti baro a testamento. Saan na ang kayat nga sawen nga manipod iti Matthew inggana kakabsat iti Apokalipsis. No di ket di manipod dayjay a cross inggana kakabsat iti yaay ni Apo Jesus. Mairaman dayjay nga tattao nga ayan dayjay anamnama. Meron daytoy nga adalin tayo ket mairaman ka kabsat ko, mairaman na may. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti libro ni Juan. Umuna nga Juan 5:11 ken 12. Kastoy iti naisurat ket basaen tayo kabsat. Ket daytoy isu iti pammanatnag. Ti Dios inikkan na tayo iti biag nga ganayon. Ket daytoy a biag adda iti anak na. Iti agikut iti anak. Adda iti biag na. Ket isaan amang ngupikok iti anak. Ti Dios awan kenkuana iti biag. Anyan kakabsat. No kitaan tayo, dagijay nga inusar ni Juan nga balikas. Dayjay balikas kakabsat nga inikkan na tayo isa past. Haan nga ikkan na ka iti biag na ganayon iti future. Saan nga ikkan na ka iti biag na ganayon iti agdama in the present time. It is past. Di saludsod kaano nga inikkan na ka ni Apo Diyos iti biag na ganayon. Kaano nga inikkan na ni Apo Diyos iti biag na ganayon. Iti kunana ni Juan. Ti mamati ken ni Apo Jesus nga isu iti anak iti Diyos. Addan ken kuana iti biag nga ganayon. Remember the word. Inikkan na tayo. Iti English kakabsat, kunana God has given us. Addan. Kas pangarigan ko makabsat, adda iti sagot ko ken ka. Ited ko. Inawat mo. Dayjay asagot adda ken kan. Ta inikkan kan. Kadayjay asagot. Kitaan tayo kapsat nga daytoy iti mangbukel kuma. Dayjay apanagbiag tayo kapsat. Kapay. Na idumduma kuma iti panangkita tayo kakabsat. No sino tayo iti sanguanan ni Apo Diyos. Dayjay panangkita tayo iti panagbiag tayo. Isubot din iti mangi turong mangigiya. Dayjay ang biag nga isu ti pagbiagan tayo kapsat. Kasalay iti may isang ubing. Dito nabasa nga istorya kapsat. It was after the World War II. Aday ti may isang eskulaan. Kadayjay nga maestra o obserbaran na iti pupils na. Aday ti may isang ubing na nakatugaw di sulod. Naidumduma. Ubing to ubing when they get out for recess agtatareda. Yung dayto ng ubing agtugaw ijay ingana nga saan nga nakaruar dagiti classmates na santurum mo. Kitkitaan dagiti maestra nga nagpintas iti urnos
dayjay nga desk, dayjay nga ubing. May sangandaw, kayat na nabisitaen dagiti naganak daytoy nga ubing. Kunana ka dayjay nga ubing, JR, I want to visit your parents. Paan nga simbong bat dayjay nga ubing. Nagurnong kakabsat, dagiti luwa iti matanay ganang agal agtarit. Kunana dayjay nga mestra, is there something wrong? Nakati problema. Dayjay nga ubing simbong bat ket kunana. Ma'am, kunana. Awanen dagiti naganak ko. Lalalo kakabsat nga dayjay nga mestra, ket imay ken kuana dayjay nga panagsaludsod kunana. Iji pagina, no ulila daytoy nga ubing apay nga nagpintas iti mudo na, nagpintas ti ugali na. Sinaludsod na, what happened? Anya na pasama. Inistorya daytoy ubing. Kunana ma'am, kunana. Dagiti naganak ko, ket isuda dagiti membro iti noble family ditoy ili tayo. Sundeng yun sa mestra. Ket kunana, idin nga imayeng digiti kabuso, inalada ni tatang ko, inalada ni nanang. Nakalumeng kami nga talo. Idin nga rumordan, imbaga ni tatang ko, remember who you are. You are a prince. Isumang ko na nalaglagi po dahil dyan. Naidumduma dahil panagpiyag siya ubing. Tada itibilin ni tatang. Naidumduma mo't kumati panagpiyag mo, iti panagpiyag ko kapsa kaapay. Sino ka? Sino ang? Sino tayo? Datayo kapsa, dagijay anak ni Apo Diyos. Kunana iti Biblia, da kayo iti napili a kapututan. Agsipot ta, dinengeg mo dayjay awis ni Apo Diyos. Ket inawat mo babaen iti pamati dayjay sagot na iti biyag nga adda iti anak na. Kunana ni Juan, addan ken ka, ta inikan na kan. Remember the word, inikan na tayon iti biyag nga agnanayon. Namnama nga saan tay ko mangibatan. Namnama nga mangbukal ko mangbalbaliw ko iti panagbiag tayo. Iti pagleksyonan tayo orbisal. Adda iti nakita nga talo a pangiturungan. Daytoy anamnama nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Una, dayjay kari ni Apo Jesus. Masarakan daytoy kapsat iti Juan 14 versikulo 1, 2, and 3. Naisurat ket basaen tayo. Saan kumang ang pulkok ti pusoy? Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanya. Ijay balay na amak adda addu apagyanan. No kumasaan akasta, kinunak kuma kada kayo. Tainna ket isaganaan kayo iti pagyanan. Ket no innak kuma ket isaganaan kayo iti pagyanan. Umayak to manen. Ket isu kuyo kayto met laeng kanya. Tapno no adino itiyan ko, adda kayo kuma. Nagpintas ka kalito sa di ayan iti problema. Nagdagipon to dayjay sao dayjay anghel di inadal tayo di na panalawas kini Maria Magdalena kundi sa baling babae. Di ka agbutan. Unana ni Apo Jesus
Saan kuma nga agpulkok ti puso. In other words, di ka agutan, di ka agam. Tapay adda deje anamnawa. Ti aramiden tayo mamati tayo. Kini Apo Diyos, ti Diyos Ama. Kini Apo Jesus. Anya iti kunan. Umaya tumanan. Datayo nga Pilipino kapsat would like to return to the events iti World War II. At dato ni General Douglas MacArthur. Idin nga umayan dagiti soldados kakabsat iti Hapon. At iti order ken ni Douglas MacArthur nga panawan na ti Pilipinas apan di Australia kenapan sakbay apimanaw. Inted na iti karina kuna na I shall return. Kadigijay nga soldados kakabsat nga Pilipino. Kanda tayo, digijay Pilipinong sinibiyag iti. Nabukil dahi ng namada ka dahi kari dahi itong general. I shall return. Nagsubli. When nagsubli. Ngem ni Apo Jesus kuna na agsubli akto. Manen. In English kuna na I will return. There is a million miles difference. Kadayjay sa unga, I shall and I will. Di kunanan ni MacArthur, I shall return. Kunanan ni Jesus, I will return. Nukuma, no saan ka nagsubli ni MacArthur. Saan tayo kakanayo na mapabasol kumatapay? Adda iti karina. Ngem saan na nga inpan, dahil ko natin, handa nga in talaga. He did not make certain they jay nga karina. Ngem ni Apo Jesus nagkari. Nagsubli. Nagkari. Nga umay natay alari. Nagkari. Nga agdan iti pangiyawidan na kadatayo. Nga pagtaengan iti pagarian ti Ama iti langit. Ngem iti ayan iti problema tayo sa. Daytoy a bersikulo inted ni Apo Jesus kadagiti adalan sakbay nga isunakit natay. Ulitin. John 14:1-3 was a promise nga naited sakbay anatay. Idi anatay. Adda kadi kakabsat iti panagtuatwa. Nusika, nusyak, dagijay nga adala. Anya iti kuma. Takder mo kadayjay anagkari kanyam ken kanya. Agsubli at kumanan ket natay. Dagijay kakabsat, if there was a trace of doubt, no daman nga imay dayjay panagduado kadakada, na ikat dayjay panagduado, idi anakungar ni Apo Jesus. Kitain tayo sa no niya napasama. John 14, at dahil niya napasama, ingana nga ni Apo Jesus dahil sa ije cross. Anya iti inaramid dagiti adalan. Iti John 21, 7 chapters in between John 14 and John 22. Ni Pedro ken digiti adalan nagsublida kadayjay nga pagsapulan da. Inayaban ni Apo Jesus digiti adalan, inbati da digiti iket da, inbati da digiti balutuda. Ngem itatan sinublida digiti balutuda, sinublida da iket da, ket napandamanen nga nagdaklis ije baybay iti Galilea. May sangabiga.
imay ni Apo Jesus kenkuana. Ket ni Pedro adda daldalusen dayjay ket adda kadi nga na dayjay nga imay katakutan. Iti maisagana yung nakanan. Nangngan ni Pedro, it was a very familiar voice. Amom no kadwang iti maysa nga tao ket nagkadkaduan ni Pedro ni Apo Jesus iti tallo ket kadudlo nga tao. That voice rang in the morning. Ket nangngeg ni Pedro, nangngeg di katala. Sika kadi Apo kunana. Is it you, Lord? Awan iti na kalap ni Apo tagpanag kunana ni Apo Jesus. Saruwag yu manan dayta iket yu iti makanawan apaset dayta balutoy. No ni Pedro kuma ket nagduadua. Ni Pedro kabasas is a seasoned fisherman. Iti panagdaklis ket isu iti nasipnget apaset iti rabi. Ngem itatan nalawagan ngem namati insaruwag da kakabsat dayjay iket da ket kuna iti Biblia naka nagdaklis da tinakad adu binilang pa ni Pedro ingkabil na iti Biblia kuna na naka alada iti sangagasot 50 ket tallo nga dadakkel nga arid na dayjay iket da ket matigis ti kadul. Ngem dayjay nga natay ni Jesus nagungar. Iti may kadwa kakabsat nga paset daytoy nga leksyon tayo. Dayjay panagungar ni Jesus. Saan nalaeng nga pinapigsa ang nalaeng ang pinatibker dayjay kari ni Apo Jesus. Iti kuna nakakabsat ni Pedro. Sika kadi Apo. When isu. Iti insurat ni Pablo kabsat. Iti umuna Korinto 15 versikulo 11 hinggan 19. Ni Pablo ket nakisinsinupya, he argued kadigitoy nga anak ni Apo Dios iti siyudad iti Korinto. Maipanggep iti kinaimportante apat da dayjay a panagungar ni Apo Jesus. Ti kunanan ni Pablo kabsat iti umuna a Korinto 15:14 na isurat ket pasaen tayo. Ket no ni Kristo saan ang napagungar ngarud iti kaskasabani awan kapaypayan na ket ti pamatiyo awan met kapaypayan na. Kalpasan kabsat nga innaganan na dagijay a nakakita kini Apo Jesus. Sana inusar iti bukod na abagi nga isu saksi takunana ket nagparangmet kanya. Inbaganan kadigitoy kakabsat tayo. Nga ni Kristo ket saan napagungar. Dayjay a panangas kasabana awan serserbina. Dayjay met a panagpamati dagitoy a membro ti iglesia iti Korinto. Uray metten kadatay. Awan met serserbina. And I would like to make a confession. No ni Kristo ket saan ang nagungar. Apay ko mga agbalinak nga ministro. Apay ko mga agbalinak pastor. Apay ko mga agkakaduwatay nga aginadal iti tunggal aldaw a panaginana. It would be useless. Tapay awan iti namnama. Ngem gapot talagungar ni Apo Jesus.
ti pamatin, ti panangas kasabak, panangas kasabali, iti sabsabali nga ministro, adda iti turong na, adda iti direksyon na, adda iti purpose na, tapay ni Apo Jesus ket nagungar. Dayjay a panagungar ni Apo Jesus. Inted na kakabsat, dayjay yaman, panagdiri, panagragsak, kadigidjay amamati. No ni Apo Jesus, inabaknan ni patay, pinarmeknan ni tanan, awan iti rason, nga agdwa-dwa kuma, kadayjay karina, nga umay manen. Iti may katlo kakabsat, ang nakita, nga nasaya at eleksyon, asat eleksyon tayo. Isu dayjay panangiladawan ni Pablo dayjay yaay ni Apo Jesus amay kadua. Kaya't ni Pablo kakabsat nga adda dayjay visual nga picture kadagijay amamati no kasano iti yaay ni Apo Jesus. Adda iti duwa nga libro na nga nangisuratan na iti yaay ni Apo Jesus. Iti surat na di Corinto, then iti surat na di Thessalonica. I have chosen umuna at Thessalonica, Kapitulo 4, versikulo 14, tingkanat 18. Nagpintas kakabsat, dayjay a panangiladawan, dayjay a panangiladawan ni Pablo, dayjay ay manen ni Apo Jesus iti may kato. Naisurat ket basaen tayo kabsat. Tanupat tiyenyo ani Jesus natay ket nagungar. Kastamet iti Dios iyeg nanto kadagiti maturog ken Jesus nga ikuyog na kenkuana. Tadaytoy iti bagami kada kayo, babaen iti sao iti Dios. Adatayo asibibya, datayo nga agbati agingga iti yaay iti Apo. Saan tayon to nga unaan dagiti naturugen. Tati Apo met laeng agapunto sa di langit, abuyugen ti arilwawa, iti timet iti arkanghel, ken iti trumpeta iti Dios. Ket dagiti natay ken Kristo, bumangon danto nga umuna. Kalpasan na, datayo asibibyaw, datayo amabati, maitayab tayo ang maikuyog kadakwada, kadigiti ulat, as sumabet iti Apo iti tangatang, ket iti kastakan kanayon at datayon iti Apo. Ngarod, pagliwliwayo iti maysa ken maysa, daytoy asam. Who are we? We are Adventists. Di kaya ng asawin ti Adventist, agur-uray kadagiti panagparang ni Apo Jesus iti may kadua. Amin kakabsat na Christian, they call themselves Adventists. Agur-uray kadagiti panagparang ni Apo Jesus. Kani Apo Jesus umay manen, dayjay apan nakabalin iti Dios Ama nga nang pagungar kini Apo Jesus idi anatan. Dayjay met laeng iti pannakabalin nga pagtalkan tayo, dayjay karina nga umay manen. Inusar ni Pablo kapsat, dayjay kunan babaen iti sao iti Apo. Kang kanayon kung us-usaren daytoy nga pannakiinlada. Ti Diyos saan agulbod. Dati Diyos mapagtalkan. No ni Apo Diyos ket nagsao.
tiin sa una ket pudno tati Diyos. Sana agul isung idiin baganan ni Pablo, babaen ti sao iti Diyos. Inted ni Apo Diyos dagiti vision ken ni Pablo. No kasano iti ay na. Umuna, adda digiti mamati. Adda digiti namati nga napandan a naturo. Adda digiti mamati nga si bibiyagda. Inraman pa ni Pablo ti bagina ta idi nga isurat na. Daytoy ket adda dayjay anamnam kadapat. Tipintas na kabsa. Addantong dagiti si bibiyag amamati. Intuno umay ni Apo Jesus nga saan da anaramanan isaan ni patay. Iti pintas na kakabsa, intuno agunin dayjay at trumpeta dayjay ariwawa iti timet iti Diyos. Dagiti natay ken Kristo bumangon danto nga umuna. Iti pintas na kakabsa, the beauty of it all. Intuno nagungiran dagiti ay tentay ti biyag nga napan naturo ken ni patay. Nga pasipiput da kadayjay apamati ken dayjay anamnama ket agriing danto. Anya ti kunana ket agkukuyog tayto together. Agkukuyog tayto. Dayjay a pamilya nga idi a panagsisina pinagsina ni patay. Inusar ni Pablo kunana maitayab tayto nga agkukuyog. Dayjay a si bibiyag maikuyog danto kadayjay anatay anapagbuhat. Dayjay tinamnama kadatayo nga agbibiyag iti baro at tulag. Anyang kakabsat nga nagpintas anamnama. Buklin tayo tinatal tayo. Apay nga ganamnama tayo. Umuna, nagkari ni Apo Jesus. Gaputa nagkari ni Apo Jesus. Ket ni Apo Jesus mapagtalkan. Dayjay karina aramiden na. Mikatwa, ni Apo Jesus ket nabugar. Ket dayjay apan nakabalin nga nang pagungar ken ni Apo Jesus. Isunan tumet laeng ti mangited iti pannakabalin. Nga digijay nga nagungar wenno digijay a naturog ken Kristo Jesus nga adda ti pamati da adda namnaman pagungaren tumet laeng ni Apo Jesus isuta. No adda kuma iti pampanunuten ken no adda kuma kakabsat dayjay adardardepen tayo. Iti maysa kuma imagine dream of panunuten tayo. Dayjay ay ni Apo Jesus iti may kadua. Adda kakabsat iti nakapimpintas ang panakilawlawag ni Ellen White. Iti libro na nga The Great Controversy, page 645. Kasaludsod kami ito. Anya mapasama kadagito ubing anatay. Kwentay nyo, kadagito ubing amatay. Anya mapasama. Adu kakabsat digiti na isurat, adu na isuro. Aday pa di ko na gaputa ubing da, ket idi natay daw mo itamuda. Saan da nga mapan di langit, saan da mapan di impyerno. Ngem adda kabsat iti naibaga ti adalan ni Apo Dios. Basaen tayo. Dagiti babasit nga ubing ubaen ida dagiti anghel nga ipan kadagiti taktakyag dagiti innada.
Dagiti agayamen anabayagen a pinagsisina ni patay agtitipon da. Tapno dida agsisinan uray kaanuman. Ket buyugen dagiti kanta iti ragsak. Sangsang kakuyog da nga umuli iti syudad iti Diyos. Let's go to the actual setting. Ada na tayong ubing. May punpon. Intunumay ni Apo Jesus. Aguni dagiti tangguyog iti arkanghel. Umay dagiti panagriryaw at the last trump dagijay anatay agungar danto mairaman dagijay ababasit no the babies. Kit nagpintas kakabsat nga buyaen nga kunana dagijay nga anghel apandanto nga ubbaen dagitoy nga ang ubing apandanto sapulan dagijay anaganak ket iyawat to dayjay nga anghel kadayjay nga ina dayjay nga anak na nga isuket na tayo. Anyan tong aragsa. Dayjay a pinagsina ni patay. Awan tun iti mang pasina kanya. Agpupuyog da nga mapan iti pagarian iti Diyos. Namnama nga agpaay kadagiti anak ni Apo Diyos iti baro a testamento. Namnamam pagsak. Namnama tayo maamin. Agyaman tayo kina Apo Diyos. Kada ito'y namnama nga inted na kagatay. Agyaman kami Ama. Dani Apo Jesus inkarinang agsugo. Agyaman kami o Diyos tayo kapagariam agdan digiti insaganang kapagtaingan nga isu iti pagawidan mo. Agyaman kami Ama. Dati anak mo inted na iti biyag na tapno may salatan kami. Agyaman kami Ama na nagbungal ni Apo Jesus. Ket gaputa nagungar dakkel dayjay panagpamati ni nga tungpalon na dayjay nga karina ng so. Iti dawatin ni o Diyos isaganam kadibaban ti parabor mo ti panagbuot. Ipalagit mo kada kami o Diyos nga da kami iti pinilim nga anak mo. Ket babaen ti tulong ti Santong Espiritu agbiag kami kuma iti maysa panagbiag ang maikari kadayjay anatan ko panagayab mo. Agyaman kami o Diyos agtuloy nga panangsungsumbat mo kadagiti kakararan mo. Aman o daman pahay dagiti kakabsat mo. Nga agda amadakma nga agsakit. Ipatay mo kadi iti makanawan nga imam kadapa. Tapno o Diyos, dayjay nga imay kanyada nga sakit. Ket Ama isu, ket maimbagan da. Agyaman kami kadayto aldaw panagingan. Agyaman kami iti panangsumbat mo kadagitoy kasong karkararan mo. Itinagan ni Apo Jesus dinawat mo digitoy. Amen. Ket amen. Ingganan no may ngalawas man ang kakabsat. Adalin nyo itinagdawal-daw iti pagleksyonan nyo. Ket buklin tayo into nagkakadwa tayo manen. Iti lesson number 9. Nga po Diyos tumatay. Happy Sabbath.